Fila le Moshe Isha Elohim Adonai Maonatai Kalanu Bedor Bador Betere Marim Yuladu Vate Holel Eretz Vetevel Ume Olam Vead Olam Atael Teshev Enosh Adakar ותאמר שובו בני אדם כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול כעבור ואשמורה בלילה זרמתם שנה יהיו בבוקר כחציר יחלוף בבוקר יציץ וחלף לערב ימולל ויבש כי חלינו באפיך ובחמתך נבלנו שתה עוונותינו נגדך עלומנו לימור פניך כי כל ימינו פנו בעברתך כילינו שנינו כמו הגל אמש שנותנו בהם 70 שנה ועם בגבורות 80 שנה ולוחמם עמל ואבן כי גם שחי איש ונעופה מי יודע עוז הפך וכי רתך עברתך למנות ימינו כנודע ונביא לבב חוכמה שוב אדוני עד מתי וינחם על עבדיך סבאנו בבוקר חסדיך ונרננה ונשמחה בכל ימינו שמחנו כי מות אין איתנו שנות ראינו רע ירעל עבדיך פעוליך ועד הנחל ביניהם והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו ומעשה